Diolch yn fawr am y croeso ac am y rhydedd I fod efo chi unwaith eto. Os na I, ewch chi ganiatáu fi amrywio tipyn bach ar y drefn. Peidiwch plis a gael dychryn. Mae yna wers fiseg nes maen ond dim ond 3 munud fydd o. Felly peidiwch a dianc. Cewch y drysa plis. Fel mae stiwardiad yn neud. Dim ond. Ond felly mae yna taflen wedi ddosbarthu I bawb o'noch chi dwi'n meddwl. Os newch chi edrych ar y daflen honno. A dwi'n hoff iawn o'r emyn dwi wedi ddewis nes ymlaen. Ac fe garon ni'n bod ni yn darllen y penillion. Mae'r emynau yma mor gyfoesog. Mae yna beryg yn bod ni ddim yn gwerthfawrogi dyfnder helaeth sydd yn nhw wrth I ni canu nhw, ond mi fydda ni yn canu'r emyn. Ond os gawn ni air o wedi I ddechrau. Anwyl dad, gofynwn yn obeithiol y gwneud I wrando yn amaneddgar ar ein gweddiau geiriol y bore hwn. A phob cri dawel a dieiriau o blith y calonnau tyner a chythryblus yn ein plith. Rhy aml, ni allwn ffurfio'r geiriau addas, I fynegu'n hawedd I agosau atat mewn gwir addoliad, a dywedwn gyda'n gilydd. Diolchwn I ti ein Duw, arglwydd tragarog, cliw ein cri. Gwyddom mae'r gair pwysigaf yn ein hymgom a thi yw diolch. Cyfaddefwn ein tad ein bod yn cymryd llawer o bethau yn ganiataol, heb gydnabod mai ti sydd wedi darparu ar ein cyfer. Yn aml mewn ffyrdd nad ydym yn ei canfod, ac felly heb ei gydnabod chwaith ger dyfron. Boed I ni fod yn fwy diolchgar am ein bod yn fyw. Hynny fe wyddos ein bod yn ein ffylineb a'n hunanoldeb yn colli gymaint o'r blas ar fyw yn ein bywyd dyddiol, ac yn teimlo weithiau fod bywyd yn un donog. Diolchwn dy fod yn amaneddgar, ac yn eiddgar I adfer ac adnewyddu ein bywyd fel y mwynhawn fywyd yn ei holl gyflawnder a chyfoeth. Ac yn ein tawelwch, fe gofiwn am y rhai y dylem eu cynnwys yn ein gweddi, gan gynnwys y ddau deulu, Gwen a Robin. Boed if dangnefed I fod gyda'r teuluoedd yn ei cysuro ac yn ei cryfhau, yn ei hiraeth ac yn ei galar. Amen. Ac wrth I ni ddod at yr emyn cyntaf, fe hoffwn ni'n bod ni'n darllen un pennill a gawn ni ysbaid o dawelwch, plis, ac chyfle I ystyried y neges sydd yn yr emyn rhif 125. Emyn ardderchog wedi gyfeithu gan y perchedig Dafydd Owen, oedd yn ragflaenydd I fi fel gweinidog yn Gibia Bryn Aman, a hefyd y prifathro, diweddar prifathro, Aled Lloyd Davies, rai llawer nhw chi di siŵr yn ein nabod o. Felly dywedwn y pennill cyntaf gyda'n gilydd I ddechrau. Diolch am roddi I mi'r bore, am bob rhyw newydd ddydd a ddaw. Diolch am sicrwydd fod fy meichiau oll o dan dy law. Da ni yn diolch, Dad, am fora newydd, cyfle newydd, sialens newydd. A diolch y gallwn trwy fendithion yr wyddfa hon roi beichiau am pryderon a'n gofidiau a'n hofnau o dan dy law di. Yr ail benydd. Diolch I ti am lu cyfeillion, cwmni caredig pob dyn byw,
Diolch am brofiad naeth fy nhymer at faddeuant Duw. Da ni'n diolch am ffrindiau. Ffrindiau sydd wedi bod yn ffyddlon ac sy'n parhau yn ffyddlon ac yn driw i ni. Ac am ffrindiau a theulu sydd wedi ein harwain ni i ganfod ac i ddibynnu ar faddeuant ein Duw. Dywedwn, diolch am waith i mi gyflawni, harddwch a gair mewn rhyw ar ddyn, diolch am londer cerdd goleuni, diolch am bob. Da ni'n diolch bod y rhan fwyaf ohonom wedi gallu cyflawni diwrnod y waith, yn onest ac yn ddiwyd. Da ni'n diolch am y celfyddydau ac am bob peth sy'n cyfoethogi ein bywyd o ddydd i ddydd. A'r pedwerydd pennill gyda'n gilydd, diolch am lawer gofid bychan, diolch am bob caredig gair, diolch o Dduw fod arweiniad i'r byd yma ban. Mae yna ofidiau gennym o bryd i gilydd. Gofid am ddiogelwch pobl da ni ddim yn ei hadnabod, pobl dramor mewn sawl gwlad, a'i bywyd yn cael ei fygwth yn feunyddiol. Rho arweiniad o dad i'n harweinyddion mwyn i'r byd brofi heddwch a chymod yn denw di. A dywedwn, diolch am fod air yn rhysedd, diolch am gael dysbryd di, diolch am garu'r byd a'i bechod ac am wryndo i gri. Diolch fod dair di, y tystiolaeth sydd gennym amdanat, yn rhyser ein traed ac yn rhewyrch ein llwybr. Boed i dylan ysbryd di ein cyfoethogi a'n cyfarwyddo ar daith bywyd. Ac yna, diolch o Dduw am siarad wrthym, diolch am roddi sylw ein tref, diolch am ddwyn i ni blant dynion ei wyn a'i fara. Diolch dy fod ti'n wneud ymgais ac ymdrech o dad i siarad wrthym. Ond da ni yn aml iawn yn wrandawyr gwael ac yr rhy brysur, yr rhy bwysig weithiau i wrando. Boed i ni ddefnyddio ein clistiau gyda chalonau agored i wrando. A dywedwn i orffen, diolch o Dduw di-draed y gariad, diolch am na fy nhalon ni, diolch am i ni deimlo'r ddyled i roi clod i ti. Os gawn ni ganu nawr, ysgolch yna, 125.
am godi pwysa. Nid yr rieni wan. Chi? Wyt ti yn? Da iawn ti. Wel, os na chi dda am godi pwysa, i chi dda am godi calon. Yd o Thomas wrthau, bydd un a blant yna. Wel, yr unig beth, mae yna misoedd, a dwi'n cael y fraint o byrgesu yn y gogledd a'r gorllewin. Mae yna fisoedd ys i fi gael plant yn rhoid fe. Ond i fi di anghofio, be o stori plant. A rai fi wneud waith cartra neithwyr, tra'n edrych ar pebglwm. Neu pethau eraill. I chi'n hoffi'r hael? Os rwy'n wedi bod yn nes at yr hael na mae Cymru, yr haf yma? Chi? Chi'n bod dramor? Do. Ble? Sbaen. Ia. Oedd hi boeth? Oedd. Ys ti? Twrci. Oedd hi boeth yna? Oedd, ie. Ys ti rola? Twrci. Twrci arall? Wonderful, dyfod, boes bach. Ys rwy'n arall? Isod, wonderful. A i si ddim hyd yn oes i'r lon? Wel, o'ch chi'n nes at yr hael, a chi'n talu dipyn o arian i fynd yn nes at yr hael. Oes rwy'n yn gwybod pa mor agos yw'r hael at ydy fel arfer. Mae o'n mynd ymhellach a mae'n dod yn nes ydy. Os gennych chi syniad, sawl milltir dwi'n mesur kilometrau. O, na fe, milltir oedd. A Mr Teigli ddim gallu newid o i chi. 1 milltir yn 1.6 kilometr. Ie chi'n edrych symswn yna. Mae'r hael, medden nhw, ar gyfartaledd, 93 miliwn o filltiroedd i fwrdd. A fytho chi ychydig ganoedd o filltiroedd nes, ynddo? 93 miliwn. Oes. Chi'n gallu dychmygu hwnna? A mae'r goleuni bore yma sy'n dod heibio Pantycelyn. Mae'r goleuni wedi teithio mor bell â hynny. 93 miliwn. A chi'n gwybod pa mae'r gyflym mae goleuni yn teithio? Nid i gymryd draw, sori. 186,000 o filltiroedd yr eiliad. 180. Chi'n mynd i gofio'n ffigur yma? Rhaid godi chi. So, i'n clywed bod chi'n dda mewn mathemategydd, a mae yna 3 athro mathemateg, hefyd, Mr Teigli a Rhiannon, o leia, 3 dwi'n nabod. Allan nhw ddweud wrthi, faint o amser mae cymryd i'r hael i cyrraedd i. Dwi'n rhoi ffigurau, 93 miliwn milltiroedd, 186,000. Ynde, 186,000 milltir yr eiliad. Swy'n a ges, faint o amser mae cymryd i'r hael i cyrraedd i. Ges? Munuda? 1 munud? 10 munud? Awr. Pa un? Munud, dipyn bach mwy. I fod yn gywir 8 munud a 20 eiliad. Ti'n credu hwnna? Bod hwnna ar y llawi wedi cymryd 8 munud o leia i'n cyrraedd ni. A mae'r goleuni sydd wedi cyrraedd ni yn llawer hyn a hynny. Mae wedi bod yn bol yr hael, ysgai dweud. Perfed yr hael. Am filoedd y flynyddoedd yn cael ei greu. Ac yn ara bach wedi dod at yr wyneb yr hael. Mae'n dianc wedyn. Maen nhw'n dianc. Bod nhw wedi cael ei geni yn yr hael, maen nhw'n dianc a diolch bod nhw'n dod i'n cyfeiriad ni. Mae'r hael yn ffrind da ni, tydi? A'n bwysig bod ni'n cael gwyddoniaeth achos mae'n helpu ni i rhyfeddu.
pan edrychwydd ar y nefod y llwyr a ser, y rhai ar deiniaist. Yna'r salmydd, oedd o'n gwybod dim am hyn. Ac yna mae'n gofyn, pa beth yw dynoliaeth meddwl gyda draw. Chi gan, pa beth yw dynoliaeth i ti ei gofio? Ydy'r hael lot fwy na y ddeiar. Ond ni'n gwybod y ffeithiau hyn tan eithaf ynddi. Ond mae'n rhyfeddol. Fysa 1,300,000 o blaned deiar yn ffitio fewn i'r rhaid. 1,000,000? Just cofiwch. 1,000,000. A da ni yn fach, mae'r blaned yma yn ddibwys. Planed deiar yn ddibwys o ran maint. Da ni ddim yn bwysig yn y bydysod. Mae yna ser, da ni ddim yn gweld o, ond da ni'n clywed o. A felly mae yna wers i ni, a byddai'n cyfeirio at hyn nes ymlaen, mae yna bethau sydd yn anweledig, ond ni'n gwybod bod nhw'n bod. A mae Prifysgol Copenhagen yn ddiweddar wedi darganfod galaxies. O'n i ddim yn gwybod bod nhw'n bod tan 2 neu 2 blynedd yn ôl. Ond y peth rhyfeddol ydy bod y galaisa yma yn cynhyrchu ser mewn ffordd gwahanol i'r galaisa, ond ni'n gwybod yn dyna. So gobeithio fydd nifer ohonoch chi yn troi yn wyddonwyr, a gyda ni wyddonwyr gwych y wedi magu yn Hymru. Un o'n i'n nabod yna, yr athro John Medi Thomas o Tumblisa, by the way. Rai y Tumble yma? Tumblisa. Eddod yn Bethesda, Tumble. Ac oedd o'n darlithio Mangor pan ni yna, fel athro Cemeg, a i Aberystwyth, a wedyn i Gargrawnt, a fe gafodd y swydd uchaf bosibl mewn gwyddoniaeth yn y labordy Cavendish. Ie, Gargrawnt yna. Ie, Gargrawnt. Y swydd uchaf. A fe ddoth i darlithio i ysgol haf gweinidogion yr annibynwyr. O, sawl blwyddyn yn ôl. A'i destun oedd moliant i'r moliciw. Mae wedi gladdu erbyn o liciw ni gael gafal. Moliant i'r moliciw. A chi wedi wneud o'ch moliciwlau del iawn, bydde gwir chi. Mae chromosome na chi yn hyfryd nhw. Chi'n hapus am yna? Ond cofiwch y gallan ni ryfeddu at y blaned ac at bywyd. Ond mae angen i ni ei barchio. Ond yn anffodus, da ni wedi bod yn amharchus o'n planed bach ni ac efallai yn dioddau. Wedi mynd yn rhy boeth, a mae yna rai gwledydd heb dim dŵr o'r yma. Dim dŵr o gwbl. Mae yna wledydd eraill oherwydd hynny hefyd yn dioddau oherwydd llifogydd. Martha, o ti? Ie. Ys gyd ti'n chwaer? Oes. Mair? Sara. O, Sara yw. Ie. Ti fod o'n arwain Erefyn? Ie. Gyda llaw, ga i ddeud pa mor falch dwi bod chi wedi rhoi cyfrifoldeb ar y sgwyddau gŵr yma. Fi'n falch o ddweud, o'n i'n nabod i daid o. Wedi cwrdd â'i daid o. Wedi clywed i daid o'n pregethu yn Aber Gwyn Gregin. Yn agos i gartra Llewellyn Fawr ni. Rhwng Bangor a Llanfairpwll. 1966, ffordd na ia? 1900. Ie, yn y 60au. Y parachedig Stafford Thomas. Wel, dwi'n siŵr fydd y Thomas yma yn gwasanaethu chi ac yn tywys chi yn ddiogel ac yn gyfrifol i'r dyfal. Dymuno'n dda i ti. Os ti eisiau rhywun help gan ein bynwr, werth i ofyn i Glyn. Ti fod o'n? Diolch. Wyth gant 23, ie?
Rhif yr Amen, 823. Ti fi gynt yn gwella'r cleifion, feddyg da dan ei trwy garhau wrth ddynion, drwy nes drwy yng a ffydar, deulu poen a fwyn oen at dy fynwas dynar. Rhif yr Amen, 823. Wel, dwi'n gobeithio sôn chydig am oleuni nes mlaen, ond naturiol bod ni'n edrych ar dyfyniad o'r Efengyl yn ôl Ioan, yr 8fed bennod. Iesu, goleuni'r byd, gan ddefnyddio Bible.com. Pan oedd Iesu'n anerch y bobl dro arall, dywedodd, fi ydy golau'r byd. Bydd gan y rhai sy'n fynilyn I olau, i'w harwain nhw I fywyd, a byddwn nhw byth yn cerdded mewn tywyllwch. Ond dyma'r Pharisiaid yn ateb, rhoi tystiolaeth ar dy ran dy hun yr wyt ti. Dydy tystiolaeth felly ddim yn ddilys. Atebodd Iesu. Hyd yn oed os ydw i'n tystio ar fy rhan fy hun, mae'r tystiolaeth yn andilys. Dwi'n gwybod o ble dwi wedi dod ac I ble dwi'n mynd. A boed bendith yr arglwydd ar ein gwerthorogiad a'n dealltwriaeth o hynny. Cyn bod ni'n mynd at yr emyn nesaf, ga I gyfeirio chi at y ffiseg I gael hwnna mas o ffordd. Mae yna 4 tudalen, ac maen nhw wedi rhifo ar y top ar y dde. Ac fe welwch, mae beth sydd gennym ni ydy dadansoddiad o beth ni'n alw y spectrwm electromagnetic. Y rhai gwyddonol, yn eich bydd chi yn gwybod beth yw natur goleuni. Tydy gwyddonwyr hyd y gwni ddim wedi llwyddo I ddiffinio goleuni. Mae yna 2 natur I oleuni. Mae yna rai arbrofion
sy'n awgrymu bod goleuni yn bwledu o egni. A wedyn mae arbrofion eraill mewn ffiseg yn awgrymu mai tonfeydd yno. A di gwyddonwyr, hyd y gwn, mae yna blynyddoedd ers i fi astudio ffiseg, ond hyd y gwn ni, di ffisegwyr ddim wedi cytuno. A Ian Griffiths sy'n dweud dwy natur mewn un person. Ynde? Mae'n anodd i diffinio natur Iesu, y dwy natur mewn un person. Wel, y dwy natur mewn goleuni. A pwrpas dangos yr llun cyntaf chi ydy i ni sylweddoli pa mor gul ydy'r wybodaeth sydd gyda ni am oleuni. Chi'n gweld reit yn y canol y rhan rhywgar mor fach, mor gul dio. Tra mae goleuni yn perthyn i'r panorama yr electromagnetig o tonfeydd radio, heibio microdonau i'r infrared a yr uwch-violet wedyn a'r X-rays. Dim yn bach fwy o fanylion am yr hyn sy'n weladwy ar tudalen 2. Dwi'n ymddihiro, rai yn chi wedi cael copïa sydd ddim yn dangos lliw ond yn ymddangos mewn melyn. Bai fy argraffydd di hwnna. Chi fod i lenwi pob lliw gyda digon o liw, so fi'n ymddihiro os ydych chi wedi cael y taflen yna. Ond jyst i ddangos, da ni ddim yn gweld gyda'n llygedynol yr is-goch. Da ni ddim yn gallu gweld yr uwch-violet, bod rhai anifeiliaid yn gallu gweld nhw ar heddlu, fel y gwyddoch chi, wrth chwilio am droseddwyr yn y nos, yn hywerllwch nos, yn gallu defnyddio yr is-goch, yr infrared. A strowch chi wedyn at tudalen 3, bod na deuluoedd o oleuni o wahanol donfeydd sydd ddim yn weladwy i ni, erbyn hyn mae gwyddonwyr a thechnegwyr wedi llwyddo i drosglwyddo nhw, fel bod nhw'n weladwy ni. Ac enghraifft o hwnna, wrth gwrs, ydy'r rhwyren a'n y llun ar y chwith. Da ni'n mynd gweld nhw, ddim yn gweld nhw'n dod, ond fi allan ni erbyn hyn i gweld nhw ar y teledu gartre. Ac yna beth sy'n ddefnyddiol iawn i fi, pan fyddai'n mynd i bregethu Gapel Diarth yn y gorllewin, ydy'r satnaf, y rhywio o lwyren. A chydig syliau nôl, o'n i mynd i Felindre, Abertawe, a o'n i ddim wedi bod yna ers hanner cam mlynedd. Ac o'n i ddim yn siŵr o ffordd. A nath Fiona chwarae teg hyd i satnaf fi, osod ar ei ffôn, y cod post, a cyn mod i wedi rifersio mas o dreif y tŷ, o neges wedi dod. Yn Saesneg. You are 53 miles away and you should arrive in 1 hour and 5 minutes. Mewn eiliadau? Dwi ddim yn deall o. Efo rai o'n chi'n gallu helpu fi fyna. Y neges wedi dod o fewn eiliadau yn dweud, yn gwybod lle o'n i'n gobeithio mynd, ac yn dweud pryd faswn i'n cyrraedd. Anhygoel ynddo. Pethau anweledig yn dod yn weledig ac yn glywadwy. Ac yn ola, dipyn bach yn brofoclyd i ofyn i chi, tudalen 4, pryd welswch chi weld teledu gyntaf erioed? Chi'n cofio? Wel, dwi'n cofio 1953. Mynd i gartre cymdogion yn Olgarog, i weld y coroni. Wel, 1953. A fe, 6 oed o'n i.
o gen i ddim lot o ddiddordeb, ond o'n i ddim wedi gweld teledu erioed. Ond mi o gen i ddiddordeb yn y ceffylau, ond nid yn y syrcas. Felly, newch chi gadw hwnna, holl bwrpas hyn ydy dweud, mae yna bethau sy'n anweledig, maen nhw'n bod, ond doedd ddim yn weladwy i ni, sef pethau ysbrydol. Yr ysbryd glân. Dio ddim yn weladwy, ond fi allan ni, a da ni wedi gweld ei effaith o yn y gorffennol. Gawn ni barhau gyda emyn 222, os gwch yna. 222, diolch. Nes i ganolbwyntio ar y geiriau fe hoffem weld Iesu. Cais oedd gan roegwyr, nid iddewan, oedd am gwrdd a Iesu. Maen nhw'n mynd at Philip, oherwydd mae enw Groegaidd yw Philip. Bod nhw siŵr o fod yn gobeithio, bydde Philip yn garedig i Roegaidd, dieithriaid. Mae Philip, di Philip ddim mor siŵr. A dwi'n mynd at Iesu, mae'n troi at Andreas a dweud, be ddylsan ni'n neud efo'r un? Groegiaid yr un. Plant Plato yr un. Plant Socrates, Aristotle a Pythagoras yr un. A mae Andreas, wel gadewch i ni ddweud wrth Iesu. A maen nhw'n hysbysu Iesu, a mae Iesu'n llawenhau. Yn y cyd-destun yna, faint o bobl yn Nghymru heddiw, yn arbennig ymhlith y Cymru Cymraeg, sy'n dweud fe hoffem weld Iesu. Y neges ydy, da ni'n hoffi parhau o ddiwrthnes Iesu. Da ni'n hoffi
heddiw yn ein prysurdeb ac yn ein pwysigrwydd, da ni'n hoffi anwybyddu Iesu. Da ni'n misio gwybod, da ni'n misio cwrdd. Hyd yn oed os ydi ar gael, da ni'n misio. Ni hoffem weld Iesu, a mae hynny'n dristwch mawr dyn ni. Mae o ddeiti rhyw 5% o boblogaeth Cymru, Cymraeg, di-Gymraeg sy'n debygol o fynd i'r cwrdd bore yma. 5%. Plant Pantycelyn. Nes i dreulio 4 diwrnod hyfryd yn Trefeca wythnos diwetha yma. Lle tangnefeddus i rai ohonoch chi sydd wedi bod yna. Ymdrechion Daniel Rowland, Hywel Harris, Pantycelyn. A gyda ni fraint hefyd blwyddyn ôl o ymweld â aelwyd Pantycelyn. A chwrdd â Cecil, a wraig, a Nerys y ferch, y 7fed cenhedlaeth o Pantycelyn. A fe ddwedodd Cecil, chi'n mynd i Capel y Crwys? Ydw, mae'n mi, dwi'n cael gwael na weithiau. Oedden ni'n hoffi y ffenestr rhyw. Hyfryd iawn. Plant Pantycelyn. Y groegiaid am gwrdd â Iesu. Be o ganddo fo gynnig? Ac yn ddiweddar ges i fy atgoffa o raglen ar Radio 4 sawl blwyddyn ôl. O John Humphreys, y cyflwynydd enwog, crafog, oedd wedi cael ei fagu yn Sblot ac yn mynd i'r ysgol Sul yno. Ac yn ei lyfr sy'n seiliedig ar y rhaglenni, y 2 raglen nath o, oedd o'n chwilio am ystyr i grefydd a gafodd o holi Rowan Williams, oedd yn archesgob Caergaint ar y pryd, ac y prif rabi, dwi'n yn cofio enw fo ar y funud, a wedyn un o arweinyddion Mwslimiaid. Ond gafodd o mwy berswadio, a dweud y gwir, doedd Rowan ar yr hanner awr yna yn y cyfweliad, doedd o ddim ar ei ora. Mae Rowan, os ydych chi wedi clywed o yn siarad, mae am weithiau mynd rhy ddwfn. Mae allu meddyliol o, dearthusol o, yn gallu bod yn drech na fi beth bynnag. Ond dwi'n freintiedig iawn gan fod o'n byw yn Nghaerdydd bellach i gael sawl sgwrs iddo fo efo Rowan, ac mae'n falch iawn o gael sgwrsio yn y Gymraeg yn llaw. A pam na ddylid ei waddo i'r Grwys? Mae wedi bod yn Minnesyd. Da ni'n arfer cael archesgobion yn Minnesyd. Barry Morgan wedi bod a mae Rowan wedi bod hefyd blynyddoedd yn ôl. Ond beth bynnag, nôl at John Humphreys. Mae wedi sgwennu y llyfr yma a teitl y llyfr seiliedig ar y rhaglenni. In God we doubt. We? Slicio gofyn i John. Beth o we? Dy lyfr di, dio John? In God we doubt. Confessions of a failed atheist. A chi dda, de? Cofiwch chi fe gawraeth o? Dyledus iawn i'r athrawes ysgol Sul. Uchel iawn ei barch o hynny. Dim yn sôn llawer am y ficer. Confessions of a failed atheist. Hynny yw, yna o leini obaith yn ysau. Mae'n methu bod yn anffyddiwr rhonc. Ond mae'n amheuaeth. In God, I doubt ddylsa fod. Ond, mae'n eitha gwir, os yna ni'n onest, mae yna adegau yn ein pererindod ni pan ydyn ni yn mynd trwy gyfnod o amheuaeth. Sy'n un o'r saint yn yr ystyr eang o'n sydd wedi esgoi cyfnod o amheuaeth. Dim un.
A felly mae'n bwysig ein bod ni yn cydnabod fod na gyfnodau o amheuaeth. Dechrau gweinidogaeth Iesu yn cael ei arwain ar ôl y fendith rhyfeddol o gael ei fedyddio gan Ioan, a clywed y llais, ti yw fy mab, yr anwylyd. Yno ti yr wyf yn ymhyfryd. You are my beloved son, in whom I am well pleased. Wel, ond Iesu ddim wedi gwneud y byd eto. Cychwyn ei weinidogaeth. Ond bron y sydd wedyn, mae'n cael ei arwain i'r diffyddwch am 20 diwrnod. A beth yw'r amheuaeth yna fo? 3 gwaith. Os. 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 Os mab Duw wyt ti. Os mab Duw wyt ti. Os mab Duw wyt ti. A chi ar gyd, ynddo? Yn aml iawn mae rai yn dweud wrthyn ni fod na amheuaeth ac ergydion ar ein ffydd a'n cred ni yn dilyn bendith. Iesu felly yn cael ei brofi. Be fydde patrwm ei weinidogaeth. Jonathan Sacks gyda llaw, ni'n cofio, oedd enw'r prif rabbi ar y pryd. Gyda llaw, bore yma ni'n gwrando ar Radio 4 yn dweud bod y pab wedi cyhoeddi ar lafar, ond nid mewn sgrifen, fod o'n cydnabod bod pob crefydd yn arwain at Duw. A yna mae'r Vatican a mae yna wrthwynebiad i angfrydedd ac os atrwydd y pab, maen nhw wedi dweud, ysa ti'n siarad fel yna, off the cuff. Be oedd y pab y feddwl, mae pob crefydd yn trio agosau at Duw ac yn arwain at Iesu. Na barn y Vatican. Mae'n anodd iawn deall rai o'r datganiadau sy'n dod gyda'r awdurdod, wrth gwrs. Dyna'r be mae'r Eglwys Babyddol wedi cytuno ex cathedra, pan mae pab yn siarad o'i gader fel pab, mae o'n wirionedd, ond nid o'r gader oedd hwn, ac felly mae'r Vatican yn trio roi mwy o ddŵr oer ar y rhyddid o dda. A un o trafferthion John Humphreys i orffen gyda fo ydy bod o'n cael anhawster i ddeall yr atgodiad biolegol. Mae'n cydnabod bod yna rhywbeth wedi digwydd, ond yr atgodiad biolegol. Mae'n cael trafferth mawr a hwn sy'n ar y brig i dderbyn y geni gwirthio, the virgin birth, a nid fod yr unig un. Mae o'n egluro a mae o wedi wneud ei ymchwil fel holwr da a ymchwilydd ardderchog ar Radio 4 dros 10 flynyddoedd. Mae'n dweud bod llawer o bobl enwog oedd yn haeddu Parch yn cael ei disgrifio fel plant sydd wedi geni o forwyn. They've been born of a virgin. Julius Caesar, Plato, nifer o arweinyddion crefyddau eraill yn disgrifio fel plant o forwyn. A felly, y cadw peth yn y cyd-destun, mae'n eitha dealladwy, ynddo e? Bod Matthew a Luke yn unig sy'n dweud bod Iesu wedi eni o forwyn, tydi Marc ddim. Dim o gwbl. Efengyl Marc sef yr un cynhara yn mynd sydd at bedydd Iesu. O ddod i orffen at y pethau anweledig,
Nid oes neb wedi gweld Duw erioed. O Moses, drian wedi meddwl bod o wedi weld o. Ond fel efallai bod o ddim wedi bod i Specsavers. Ne, sut oedd o wedi gweld Duw yn y berth yn y llosgi. Ne? Does neb wedi gweld Duw erioed, a ddim yn debygol. Oherwydd mae ysbryd yw Duw. A da ni ddim yn gallu gweld ysbryd o. Ysbryd yw Duw a rhaid i rhai a'i addola'n sef addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Pan fyddai'n cael sgwrs yn aml iawn ar brawn sul gyda rhai mewn tŷ bwyta neu mewn tafarn, Then going, have you been to church this morning? Oh no. Ar ateb yn aml, I used to go to Sunday school. Byw da iawn. I mean, holi ble ac yn y blaen. Ar ateb arall dwi'n gael, I'm not religious, but I'm spiritual. Wel, na chi agor drws, de. Yeah? A mae ambell un yn dweud, have you been? Yeah, mae'n ddi. A weithiau dwi'n gwisgo golar gron. A mae'n dweud, yes, father. Wel, dwi'n licio hwnna. Ne? Gweld y golar gron. Maen nhw'n dweud, I don't want to be critical med ambell un, but aren't some people too religious in chapels and churches? Yw, wel, da ni'n cael beirniadaeth, credwch neu beidio, os ydych chi'n clywed o, dewis clywed o neu beidio, da ni yn cael beirniadaeth, pobl y capel. Ne? We get the impression, medda un, that people in chapel and churches are too religious and not spiritual enough. Yw, hwnna'n ergyd. Fi deimlis yw hwnna. Da ni ddim digon ysbrydol. Mae crefydda wedi bod yn boblogaidd iawn yn Ymru ers canrifoedd, a diolch am y diwygiadau ac yn y blaen. Ond pan nes i yn weinidog i Fryn Aman yn 1974, hanner camlynedd yn ôl erbyn hyn, ges i siom. Na 600 o enwa, bron 600 o enwa ar rhestr y ddwy eglwys, Gibea a Bethania Rosaman. A ryw, bydde ddim mwy na 20 yn y cwrgweddi na'r astudiaeth Beibl. Ie? Ddweud to say 20 mas o 600 ar y llyfrau. Oedd yn siom fawr. Ond oedd cymdeithas bob yn ail, fel sy'n mewn sawl capel, a fydde bron i 100 yn y gymdeithas. Dwi ddim yn bychanu cymdeithas o gwbl, ond mae llawer un o'r beirniaid ysgolheigaidd yn dweud mae beth sy'n bwysig i nifer ohono ni wedi bod ydy Cristnogaeth diwylliannol. Cultural Christianity. Diolch amdano fo. Wedi dylanwadu'n drwm ar ein cenedl ni. Ac yn wir mae hyd yn oed Stephen Dawkins yn cymeradwyo Cultural Christianity. Fel y gwyddoch chi, mae wedi bod yn elonythus iawn i Gristnogaeth ac i grefydd The God Delusion. Sawl blwyddyn yn ôl. Ond mae yna lyfrau ardderchog yn sgil beirniadaeth Dawkins. Mae yna lyfrau fel un sy'n dod i feddwl The Dawkins Delusion. A mae'n amlwg bod Richard Dawkins, yr athro Richard Dawkins, yn biolegydd campus. Mae'n amlwg bod o ddim yn deall am bethau ysbrydol. Mae rhai gwyddonwyr ysgaid yn cyfyngu hunain i'r gweledig. Yr hyn maen nhw'n gallu weld a'i gyffwrdd a'i deimlo y synwyra.
ac yn cael allan unrhyw beth tu allan i'r synhwyra. A felly maen nhw'n amddifadu hunain o ddealltwriaeth dyfnach a lletach o'n bywyd ni ar y blaned hon. Wrth i ni wneud ymgais i gyflwyno'r ffydd i eraill, a dim ond ni sy'n ar ôl i wneud o, nifer y gweinidogion ni wedi prynhau yn ddifrifol. Mae'n bwysig bod ni ddim roi'r argraff bod ni'n gwybod yr ateb i bopeth. O ran y gwyddom, pwy bynnag ydyn ni, pa mor ddisglair yw eich addysg chi, sawl PhD sydd gennych chi, chi'n gweld yr ysbrydol trwy ddrych mewn dameg. Dyna yw neges Paul chwarae teg. Ac oedd Paul yn eitha yn ffrosgar fel iddew. Dwi'n Pharisiad o blith y Pharisiaid. Oedd Paul wedi cael mwy o addysg na Iesu. Oedd o wedi eistedd wrth draed Gamaliel, wedi cael addysg preifat gan ei dad. Oedd o'n freintiedig, oedd o'n ddinesur Rhufeinig. Ond eto gyd, o ran y gwyddom. Gweled yr ydym trwy ddrych mewn dameg. A drych fydde Paul wedi ddefnyddio, fydde nid drych gwydyr, ond drych metel. Wedi cael polish go dda. Ond os ydych chi wedi edrych arnoch eich hun mewn drych metel, ych chi'n cael darlun clir iawn ohonoch eich hun. Felly mae bwysig wrth i ni rannu'r ffydd ein bod ni yn ddiymhongar. Mae yna rai Cristnogion di'n ofni y rhif falch. Mae nhw wedi bendithio yn fawr, ond mae nhw roi'r argref bod nhw'n llawer mwy ysbrydol nag eraill. A mae hynny'n gallu wneud niwed i'r ffydd. Boed i ni felly bod yn ymwybodol, bod yr hwn a ddywedodd mae oedd goleuni'r byd, dywedodd hefyd mae chi, fi hyd yn oed, yn oleuni i'r byd ac yn halen y ddaear gogoniant i'w enw. Amen. Wel, un pennydd sydd gennym ni i gannu. Dwi ddim yn ymddihiro am bod yn hwyrach na hana wedi, oherwydd dwi'n meddwl bwysig iawn os di plant gyda ni, bod ni'n rhoi amser iddyn nhw, fel fydde Iesu am roi amser i'r plant ac yn croesawu'r plant, bod y disgyblion dweud, wel, wyt ti wedi blino? Na, gadewch i blant bychain. Gofalwch am y plant annwyl sydd gyda chi. Oedd gyda ni bore yma a sydd gyda chi a siliau eraill. 425, agor fy rhygaid i weled yr Iesu, i mestyn a gyffwrdd a dweud i ni garu, agor ein clistiau a dysg i ni wrando, agor ein calon i nabod yr Iesu. O'n i'n cael y fraint o arwain Gwasanaeth yn Hermon Bryn Aman, i'w 6 wythnos yn ôl, a pwy oedd yno ar ei gwylio yn Fflir Wyn, y gantores opera. A fy nes i nabod i'n rhaid da ei thad i berchedig Eirian Wyn, y consiriwr hefyd, ac yn gaplan, tîm pêl-droed Abertawe. Hwna'n egluro bod nhw'n mynd cystal a dylsyn nhw. Ond, a fy nes i Fflir, ti'n fodlon canu? Gwilym, Medi. Dwi ar ymwylio. Sori. Ond o'r ddiwedd y gwasanaeth, o'n i wedi dewis yr emyn yma. A o'n i wedi sylwi bod Fflir Wyn yn canu gyda'r gynulleidfa. Wedyn, o'n i'n meddwl bod ni'n reit gyfrwys ydy si. Neith y gynulleidfa eistedd ysgwa a peidio canu. Ond am Fflir Wyn. A fe nath i ganu y pennill yma. A dyma un o gynulleidfa ffrind iddi yn y pentref. Neud i ganu fe eto. Agor ein llygaid i weled yr Iesu. I mestyn a'i gyffwrdd a dweud i ni ei garu. Agor ein clistiau a dysg ni wrando. Agor ein calon i nabod yr Iesu. 425.
tangnefau Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadw ein calonnau a'n meddyliau yng Nghrist Iesu. Amen.